Nyob zoo ne yom, nyob zoo rau uas cov phooj ywg sawv daws. Kuj yog ua ntej no los yog hais tias nag hmo ntawd na yom, kuv kuj tau uas review rab uas Top A pais lawm yom, rab Top A 2025 no pais lawm. Ces nyob li hmo no kuv kuj los review uas ob rab MC no ne yom. Ob rab no yog MC na, ob rab no yog MC. Uas ob rab no ces kuv yeej pab koj zoo tib yam xwb yom, txawv tus vau nkaus xwb na. Ces qhov no kuv los neb nam uas phwj rau qhov nej ib txhia kuj tsis tau paub pab cua no na yom. Ces qhov no kuv los qhia me me txog tus vau pab noj thiab vau pab nai ntawd na. Ces ua ntej peb pais saib rab vau pab nai ua ntej yom. Ua ntej peb saib rab vau pab nai ua ntej ces rab no yog vau pab nai, vau pab nai. Thaam yog thaam alu, qhab naj yog 0.52 na yom, 42, tsis yog 52, tas tsis ntau na. Qhab naj yog 0.42. Yav kav nws yog kav hlau na yom, kav hlau, kav TK, 12 kiaus na. Rab no 12 kiaus. Xub yim nws yog MC 2022 na. MC no mas nws yog lub uas tawm ua ntej tshaj plaws txhua txhua hom phom uas khoom ngas viaj na yom. Nws yog tawm ua ntej tshaj tab sis mas niaj hnub no neeg kuj tseem nij nyoom siv thiab nws siv zoo na yom. Thwb no hais kiag tias nws siv zoo, siv zoo tua muaj zog thwb no. Leej twg ho tseem nrhiav MC yuav no los nyob ntawm nej vau ces nyob ntawm nej xaiv yom. Nej tias yuav rau vau pab naib los kuv muab vau pab naib rau nej, nej xav tau vau pab noj los kuv dhos vau pab noj rau nej. Ho hais txog ntawm lub taub cua los ib yam nkaus. Nej cov lub qhab uas nej kuj nug tuaj tias xav tau thaam carbon tej puas muaj rau, xav tau koob BSA puas muaj pab koj, muaj na yom, muaj, yeej muaj thaam carbon thiab koob BSA muaj pab koj na, muaj pab koj rau, nyob ntawm nej nyiam, nyob ntawm nej xaiv, nej xaa li cas kuv dhos li ntawd rau nej na yom. Rab no yog 2022 MC na yom, MC. Tus vau pab naib no ces nej kuj nug tuaj, nej kuj coob coob nej kuj nug tuaj tias kom qhia vib thi pab cua no na yom. Cia tib pliag no kuv mam li hle taub cua na yom. Vau pab naib no mas koj yuav pab cua los koj yuav tau hle lub taub cua thiab tso pa kom tag tso na yom, koj mam li pab cua li no na. Ces cia kuv muab hle tso. Qhov no ces kuj yog tias kuv muab hle lawm na yom, kuv muab hle lawm ces kuv los neb nam me me qhov uas nws ua pab cua na. Qhov pab cua ces qhov no ntag, yog qhov no kiag ntag. Ua ntej koj yuav pab cua no mas koj tau tso pa kom tag ces koj hle lub taub cua tawm ces koj muab kav ces 12 los yog 14 los thim qhov no na. Coj los thim lub pob ntseg no, ces koj mam li nywm tus no na yom, koj mam nywm tus no. Tus no mas nws xoob xoob ua zog yom. Koj yuav nywm li no no mas yog tua cua me, koj thim no no ces yog tua cua loj na, qhia nej paub li ntawd. Ces ua ntej nej yuav pab cua yuav tsum muaj lub no yom. Nej cov yuav khoom ntawm kuv, kuv puav leej them na, txhua txhua rab kuv them tag nrho, puav leej muaj lub no. Ces nej yuav tau muab lub no nywm rau qhov no na yom. Thaum nej pab tau, nej ntswj me me lawm na, nej ntswj me ces nej rov qab nywm kom khov ces nej yuav tau muab lub no nywm rau na yom. Nej yuav tau muab lub no nywm rau. Thaum kawg no lawm no ces nej yuav tau los xuj pa. Nej yuav tau xuj pa saib lub moo no kom nws txog li tus leb 20 na yom. Cua kom nce txog li tus leb 20. Ces nej los saib tom no seb nej yuav xav tau tua cua ntau npaum cas. Nws nce txog 15 pom, nws nce txog 10 pom no. Yog nej xav tua txog 15 no ces nej ntswj tom no, nej ntswj qhov tas kuv ntswj no kom loj no ces nej xuj pa sim. Qhov no nce txog 15 ces ok na, ces daws no cia ces rov qab muab taub cua nywm rau ces xuj ces tua xwb na yom. Vib thi pab cua vau pab naib mas pab li ntawd na yom. Qhov no yog pab cua vau pab naib. Ces ua ntej peb mus saib rab vau pab noj thiab. Rab vau pab noj no ces nws tsis tas hle taub cua li na, nws tsis tas hle lub taub cua li. Thiab vau pab noj no mas kuv nyiam ib qho qhov uas koj yuav pab cua no los koj tsis tas tso pa li. Kuv nyiam qhov ntawd na yom. Nws pab yooj yim, txawm koj nyob tom hav zoov, koj tsis nqa kav ces li, koj nqa tib tug xwb los nws yeej pab tau cua lawm na. Thiab koj tsis tau hle, koj tsis tau xuj li na. Vau pab noj mas kuv nyiam qhov no na, vau pab noj na. Ces ua ntej ces yog tias nej xav tua Piv txwv li tias nej xav tua 15 ces no cua mas nyob li 12 na yom. Piv txwv tias nej xav tua li 15 no ces nej yuav tau thim qhov no yom. Nej tau muaj ib tug kav ces, pas mas yog kav ces 10 ntawd lawm. Thim kiag lub pob ntseg no no ces nej muab tus kav ces rau liaj uas nyees lub koob xoos na ntxig kiag qhov no pem na. Ces nej thim kiag xwb ces tus koob no txav li os. Yog nej thim nej xav tua cua loj na, nej xav tua cua loj ces nej thim kiag ces nej ntsia kiag ces nws koob no yeej txav raws li qhov nej thim na. Ces nej xav tau cas ces thim ces nej ntsia raws niag no ces nws txav mus txog li 15 no ces ok xwb ces nej rov qab nyees no rau. Yog tias nej xav kom tua cua me no ces nej nyees nkag kiag, nej nyees li thaj tsam li ib ntxees ob ntxees ces nws tawv tawv na yom, nyees tsis laib na yom, ces nej yuav tau muab rab phom no tua qhuav thaj tsam li plaub tsib teg, plaub tsib teg kom tus vaus no nws rov qab toos na, nws nqis los, nws nqis los, nws nqis los tab sis mas yog tias nws haj tseem tsis tau txog los yog tias nws txog li qhov nej paub maim lawm no ces nej nyees no rau xwb. Yog tias tsis tau txog no los nej xav mas rov qab ntswj ces muab tua qhuav ob peb teg ces ok lawm na. Vauv pab noj mas nyiam no na, pab yooj yim na yom. Kuv los hais li ntawd, yog tias nej leej twg ho xoom cai vauv pab naib vauv pab noj no los yeej muaj phoob xa na yom, phom MC na. Ces leej twg ho xav tau los hu tuaj rau kuv mam li sib tham na yom.